السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jelo tanggal 20, unin salam mendoang wah lemes lopeq. Suare sesobel suare. Alah, sana. Agung nggih. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ونصره ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Baca dulu ayat yang kemarin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. صدق الله العظيم. Senetan man tiang pelungguh sami senamian. Mulai lanjutan tadarun majelis ilmu saq sampun liwat. Semakin beromboq jelo, semakin sehat, semakin mensang idap rase. Ye idap, lamun kebalik berarti bermasalah besar. Kire-kire semakin beromboq Ramadan, semakin beromboq jelo, semakin din mai idap, berarti diriq bermasalah. Harusnya semakin beromboq jelo, semakin beromboq Ramadan, semakin sehat, semakin yaq keruan, yan keruan, yan pegintar ruan hasilnya. Lamun taq semakin lopeq, semakin yang kurang idap rase, aruan taq peririq diriq, baru tame tanggal 10 terakhir sabare, yakni tanggal 21. Seharusnya semakin beromboq Ramadan, semakin solah, semakin mai, semakin nyaman idap rase. Silaq. Ya syukuri, ya cemohin. Napi tadah ruan karunia paicen di sida Allah Ta'ala. Quran, kalam Allah, Quran, firman Allah Ta'ala, sabilang waktu sore, sendeq temana ia bebuke. Allah Ta'ala bepaice jok tiang pelungguh sami senamian kesempatan teicanin kemensangan, teicanin tebuka ati, teringanin langkah ajung. hadir rauh leq majelis ilmu. Nyampuk matur baruq, lamun semakin beromboq Ramadan semakin malas, berarti diriq ie bermasalah. Ikilah. Silaq. Yat buka majelis ilmu mangkin, ya sareng-sareng paos, sareng-sareng bace surah Al-Fatihah. Moga-mogi Allah Subhanahu wa Ta'ala semakin icanin kekuatan, icanin energi, icanin semangat, icanin istiqomah dalam menyongsong hari kemenangan, menyongsong hari kesuksesan. Karena tame bareh malam bareh nike adalah 10 kilo terakhir. Berarti harus sesetat, harus mulai ya kencangkan ikat pinggang, mengkencangkan segala macamnya untuk meraih keberhasilan dan kesuksesan. على هذه النية وعلى كل نية صالحة بسر أسرار الفاتحة. بسم الله. Sekedue kali sholawat ma'as salam. Moga-mogi selalu tercurahkan, selalu dilimpahkan keharibaan, kehadirat Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Dalam salah sopoq pengendike, pembaos manik Baginda Nabi, "للمصلي علي نور على الصراط." Itu. "للمصلي علي," kolen ojok dengan saq berselawat ojok tiang. Manik Nabi. Kolen ojok dengan saq berselawat ojok tiang, "نور على الصراط," dengan nike lemaq yang tekican cahaye, yang tekican balon eleq atas siratal mustaqim. Kolen ojok dengan saq berselawat ojok tiang, lemaq yang teicanin cahaye, yang teicanin dilah, yang teicanin lentera, eleq atas siratal mustaqim. Peteng dedet siratal mustaqim, merang sangat merang, lolat sangat lolat. Bagi dengan saq temesangin, bagi dengan saq iniq ngeruit jelamer, ngeruit ladan, nguit elaan. Kodeqan sekediq met kene elaq jaq, siliq lan. Make dengan nike lemaq yang tekican siq Allah Ta'ala balon. Senter. Ape? Mene? Kemudian, "ومن كان على الصراط من أهل النور." Sai jajuaq saq araq eleq siratal mustaqim nike termasuk dengan saq bedowe cahaye, dengan saq teicanin cahaye siq Allah Ta'ala. "لم يكن من أهل النار," ndeq termasuk dengan nike yaq jari penduduk, yaq jari penghuni nerake. Moga-mogi iniq gamaq teican mesang, jelamer te yaq nguit-nguit, ladan nike yaq ngerusik-rusik, genem berselawat. Ndeq tao saq lain-lainan, dendeq alpakan diriq, dendeq lewatkan diriq, dendeq adeqan diriq yaq ndeq beramal ape napi jajuaq ketaun. Make niki yaq berselawat. Mudah-mudahan termasuk min ahlin, pira apa kan min ahlil jannah. Mudah-mudahan termasuk daripada min ahlin, marem kena min ahlin nar. Itu beruq nerake kan? Min ahlin nur, dari ahli cahaya. Semaiq mata masuk nerake. Mudah-mudahan selawat termasuk daripada min ahlin nar. Enggak aneh. Sila. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Kerasan. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري. أنت إكسير وغالي. أنت مصباح الصدور. Mudah-mudahan selawat niki tame juk uat-uat ruh saq araq dalem awak. Cinta, rindu, bekangen tiang juk Baginda Nabi, isiq saq lantunan selawat, mudah-mudahan tame juk dalem ruh, tame juk dalem nyawe, melalui urat-urat saq araq leq dalem rage, dalem awak. Karena beliaulah nurun ala nur. Oke. Lanjut pengajian saq uiq. Apa? Lanjut. Mamiq laki Baginda Nabi Ibrahim saq bepasengan aran Azar. Siapa namanya? Azar, yang menurut sebagian riwayat, marantan Al-Hafidh As-Suhaili bebase bahwa Azar adalah bukan bapaknya beliau, tetapi adalah paman beliau. Tuh. Lamun ndeq iniq, apalan sai saq bebase kene Azar adalah paman beliau, engat-engatan Abah Uhel Suhaili. Ie saq bebase Al-Hafidh As-Suhaili, bebase beliau bahwa Azar adalah pamanda, adalah amaq saiin, maraq sekadi base kasar daripada Nabi Ibrahim alaihissalam. Araq amaq lucu. Napa? Amaq lucu. Berembe ruen kelucun. Nie sendiri mele jerumusan anak jari, nie sendiri mele jerumusan bije jarin ojok kehancuran. Mun ketaon isiq Azar bahwasanya sai sedaq saet kerajaan Namrud, menghancurkan Namrud adalah bijen mesaq. Karena Azar itu adalah orangnya la tak beres. Apa? Artinya bahwa orangnya nggak beres. Lalon ngelapor, lalon cerita Namrud. Iyengkah pembahasan saq uiq. Nemo demen wah becerite, napi unin? Faf'al ma turidu. Silaq bae raje, gaweq wahana kek nike, berembe jaq juaq tem kayun, berembe juaq temat, berembe juaq tem mele. Yam goroqen, am sateqen, am mateqen, am kembeqen jaq juaq, terserah kepada baginda. Itu kan amaq lucu. Sehingge zaman mangkin niki araq amaq saq maraq Azar, araq anak saq maraq Kanaan. Araq jugaq bije saq maraq Nabi Ibrahim. Anaken solah dengan toeqen. Dengan toeqen kance dengan toaq, lamun toaq haq mame, lamun toeq haq nine. Wah, kebetulan, iye bahase, kebetulan lah, lanjutan masih lah. Ndeq, insyaallah ndeq pebatal puase tu. Dengan toaq nike, kok bisanya menghancurkan anaknya, berarti dengan toaq sekelas dengan Azar. Dengan toaqan pacu, menike mau diselamatkan oleh orang tuanya, laguq nie sendiri memilih jalan untuk durhaka, untuk tidak mau taat, bekelas dengan kelasnya Kanaan. Bijen pacu, anaken pacu, dengan toaqan la ta'kulu, bekelas dengan Ibrahim. Kisah saq maraq meniki, ye terjadi zaman mangkin. Araq saq dengan toaqan pacu, anaken la ta'kulu. Alaq anaken pacu dengan toaqan ogah-ogahan. Malahan ini yang pelengen, tiban ngaji doang poroq enti laguq kan anu, ape tie? Kan aku amaqan, aku inaqan tie. Ruen ah tengkok-tengkok kitah peti kena kanyak tie. Ai jaq side, aku amaq siq kanak tie, Azar. Yam dait maraq pelet Azar niki kan akan terjadi. Araq saq dengan toaqan pacu, pacu teperengat ndeq mele. Bekelas kance Kanaan. Kanak-kanak mangkin lueq besemeton kance Kanaan. Ngembe? Dingkulu. Dingku. Dingku. Mudah-mudahan saq bije jari tiang pelungguh sami saq hadir niki selapuqan adalah menjadi ahli taat. Amin. Kalaupun hari niki kurang ruen iniq pacu, mungkin lemaq lat badeq seren ndeq pacu. Ndeq tao saq doa solahan laloq teledor. Niki, kini saq menunin, aneh, silaq be raje be temile apeq anak keti, yam goroq kenete, yam mateq kenete, yam sateq kenete, yam blender, silaq, silaq. Laguq, wala talumni ba'da dzalika, marum salaqan tiang laun tunin, aro, Azar. Kabel ti Azar. Jadi, wala talumni ba'da dzalika, maka janganlah engkau menyalahkan aku setelah itu. Ndeq salaq anak, marum cerita anak laun. Entan aku cerita meni. Faqala Namrudzu, "I'tini bihi." Yang pun beruni Namrud, "Mbe ruen anak aku no maeh jauq juk ti." Bawa dia marilah. Aku nak tengok dia. Mbe ruen anak no. Kita ruen, jauq juk ti. Fakhadhuhu min indi ummi. Tetangkep, tejauq Nabi Ibrahim alaihissalam. Ibrahim kecil waktu nike masih eleq dalam ataupun masih dalam asuhan ibunda beliau. Eleq kenyeken, eleq sisi mamiq bini, nyeke eleq sisin ibu mamaqan beliau, ie taun tetangkep, ie taun tebait isiq para penangkep, tejauq. Wa hamaluhu ila Numruz, tejauq ojok Raja Namrud. Fara'ahu Namruzu wa tamayyazahu. Demen dateng doang, terusan menenga te si Namrus. Wa tamayyazahu. Dek, keling, keling, keling kanak ti, hati. Ha. Kamu dia. Kelin. Raja masih nak nunasan pelinggih niki. Ah, Tuhan nak menengan mana? Ya, kalau tu. Ya. Oh. Ngangaq bae, padahal icaq amot dengan lone kan. Pokok lamun raja jaq serba benar dia. Ngangaq bae, betul mata melangah. Padahal ie meroq-meroq dengan dinoq, dinoq melangah, dinoq ngangaq. Tepekelin. Tekelin. Dia tekelin berembe. ثم قال احبسوه إلى غد. Nani, wahai pengawal, wahai prajurit, tahan kanak ni lemaq sampai lemaq aru. Jadi beng noleq. Berembe angen dengan toaq saq lito atau nganak tetahan muni jaq nehi-nehi saja. Yang kata yang pelungguh sami coba irup niki ndeq iya. Masuk jeleng coba irup. Mula ndeq kulu. Ayo coba silaq. Wah tetangkep si polisi. Ni buah. Wah tiaq tekican penyakit jaq kesogol, jaq kebihisi si tekakon solat. Ni tuah. Wah mi jeleng maraq Nabi Isa, ni tuah. Atau mungkin masyarakat mangkin wah sugih maraq Nabi Sulaiman. Kaling laloan. Atau wah tetangkep di penjara, araq di bawah kekuasaan orang lain, ni tuah. Apa alasannya la ta'kulu? Kembe napi alasan ndeq pacu? Ndeq naraq site beralasan, maraq-maraq ruen tiang pelungguh sami, maraq ruen potongan niki. Beralasan si sakit taoq lampaq, ya beralasan si jeleng mauq bekelor, ya beralasan kene ndaraq kance sine anak bedoe ente. Ya beralasan kene sugih, mbe lalo ruen pendoe ente. Ya beralasan kene tekuasai dengan lain, bebas. Seempat alasan niki pun wah taq tekanter, wah taq tetekling siq Deside Allah Taala dengan empat nabinya yang memang araq saq memang tecoba siq sakit, ie jari dalil. Araq haq teicanin kekayaan jari dalil, araq saq memang teicanin mesaq-mesaq irup maraq Nabi Isa, den bedoe sebinian, den bedoe keluarga, mesaq-mesaqan beliau, ie jari dalil. Aden araq ampura. Di antara mungkin nih, jamaah laki niki araq saq jomblo seumur irupan, laguq bedoe inaq amaq. Bedoe. Bedoe semeton jari, Nabi Isa betul-betul sendiri. Pun den wah bae ya adeq ibadah senyolet napi pun. Maka berat-berat tidak pertanyaan selemaq niki karena Allah Taala wah taq beri dalil bejulu. Kaling taq wah tebocoran masalah haq lemaq akhirat mun selapuq kepusaq. Tecerita masih tebe jawaban tecerita lueq ndeq lulus. Mun adeq ujian nasional wah taq tebeng jawaban bejulu 100 doang nilai selapuqun. Niki ujian kubur wah taq tebeng soal bejulu. Man rabbuka? Allahu Rabbi. Wa man nabiyyuka? Dia betul jawaban. Jawaban. Wa man nabiyyuka? Al-Qur'anu nabi. Wa man nabiyyuka? Wa ma imamuka? Wa ma kiblatuka? Wa ma ikhwanuka? Saudaramu siapa? Wah taq tecerita, laguq lueq ndeq lulus kaling duah tebaraq. Man rabbuka? Apa ni beketua malaikat tu mek dedengah am titia nama no kan? Tetahan kaya Nabi Ibrahim tepenjara joloq tetahan sampai kelemaq. Falamma ja'a as-sabahu zayyana Namrudu majlisahu wa saffa junudahu. Demen datang kelemaq, Namrus menghias istananya. Tempat duduknya dihias sedemikian rupa. Para tentaranya dibariskan. Dibina maraq dengan apel siaga. Wa qala u'tuni bi Ibrahim. Mbe manusia saq aran Ibrahim no, jaq juk ti. Pengawal. Raja. Raja. Beleq suara raja. Mangan dong poroan. Enggak bega energi anu ni kesahan saq cerita saq ni. Harus jadi raja. Harus jadi inaq mana kan. Pengawal. Siap. Mbe manusia aran Ibrahim no? Jaq juk ti. Siap, Tuan. Nah, namun dengan jadi prajurit harus siap. Salah kamu, siap salah, Pak. Oh, ini, nah. Harus nanda siap, no. Kamu jatuh, siap jatuh. Weh. Kamu jatuh cinta ya, siap jatuh cinta, Komandan. Kamu galau, siap galau. Pokok siap doang nih. Terus tejauq Nabi Ibrahim. Fanadhara Ibrahimu yaminan wa shimalan. Demen wah tejauq beliau, terusan memandang nyermin kiri dan kanan. Ingat kiri, ingat kanan, pas kedi base kasar. Kiri kanan, kiri kanan. Napi basen Nabi Ibrahim ketika itu? Ketika itu coba. Nongaq kiri, nongaq kanan, indahnya banyak manusia dengan gagah-gagah, setang-setang, semeton doang pelekuq telu. Menuka, sampai ngeleng dong meni. Sapa mele ngaken, mele nyatop dong ruen. Selo Nabi Ibrahim tame, Namrus tinggal, apa itu? Toko leq singgasananya, men engat jamaq si Nabi Ibrahim ndeq takut. Padahal Namrus laeq, kenyeke semasih kodeq, singe baie peliharaanne. Namrus nyeke masih kodeq, aiq lin teketeh, aiq pesugul, dinikmati. Nabi Ibrahim selo-selo saja. Ai. Napi base Nabi Ibrahim? Takutkah dia? Ndeq. Gemeterkah dia? Ndeq. Meneq? Ndeq. Mangkin aja anto, bi basaq sene dalem simpeneq. Terus melendung sekediq limuri. Tai sugul. Tidak bayangkan lalon ke bela. Napi base Nabi Ibrahim, "Ya qaumi ma ta'budun? Ya qaumi ma ta'budun, wahai kaum-kaumku, ape jaq pade mun pade sembah?" Ganas beliau. Ape mun pade sembah? Hah? Kamu ni ngangaq bae. Ape mun sembah? Rus, ape mun sembah? Namrus. Ape mun sembah? Hah? Ya pun Allah Ta'ala berbalik, "Watlu alaihim naba'a Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun." Watlu alaihim, coba cerita, bacakan atas mereka naba'a, tentang peristiwa Ibrahim, idh qala li abihi, kenyeke Nabi Ibrahim alaihissalam bebase, bebaos ojok bapaqn, wa qaumihi, dan kaumnya, ma ta'budun, apa yang kalian sembah? Faqala lahu Namrudu, "Ya Ibrahim, udkhul bait fi dini wa ma ana alaihi." Nabi Ibrahim, Nabi Namrus wah kalah mental. Wah kalah mental, Rud. Eh, Namrud. Napi unin Namrud? "Ibrahim, udkhul fi baiti, tame wah, udkhul fi dini, masuklah." Meni wantan Ibrahim mana daripada malu leq raos sementie, ikuti agame ku aneh. Berembe, im. Wa ma ana alaihi, ndara masalah wane entam-entam semacam ni kanem tutunu wan ndara masalah wa pokom turut. Mapa nemu wah? I ciri-ciri wah kalah mental. Lamun maq teserang di miniq bakat, patuh, tapi apik. Ketika kelemahanmu diketemukan, dia akan menghantam. Namun musuh, musuh berlaku tiba-tiba baik, dia akan mencari kelemahan saja. Sengaq sinin bau sinaq ruen antem Ibrahim alaihissalam. Napi uni? Meni wantan Ibrahim aneh. Hem, tame ojok agame ndi? Wa ma ana alaihi, ndara masalah. Fa analladzi khalaqtuka, kan aku pinaq kamu, yuni. Aku kan pinaq meni. Aku pinaq Ibrahim. Kemudian napi, "Warazaqtuka," aku bem rezeki, kan aku bem mangan, aku bem segalanya. Napi basen Ibrahim, samara menike tan tetakut Namrud. Kan Namrud kan ketua perampok lah. Ketua perampok sehingga lueq dengan takut beliau tu. Sakti luar biasa. Nabi Ibrahim saat kena, hem, tame jok agame, ndeq naraq masalah kan? Kan aku bem, aku pinaq, aku pinaq, aku bem rizki. Napi base Nabi Ibrahim, selo. Eh, Namrud, kadzabta, lekaq tungaq kelaq kamu. Jamaq, kadzabta, lekaq tungaq kelaq. Kembin. Alladzi khalaqani fahuwa yahdi, alladzi huwa yut'imuni wa yasqin. Allah Taala saq beq mangan, ye beq ngenem. Masa maraq potongan meni jari Tuhan, ye pinaq potongan mbai meruan hantu mencil. Itu. Jadi, dalam peristiwa sama niki model, gih. Coba. Banin tengkar. Berembe ruen ke hebat daripada Namrud, dengan begitu santai dia mengatakan bahwa lekaq laloq mesaq kamu pinaq. Lekaq laloq mesaq kamu ye beq mangan, Namrud. Alladzi khalaqani fahuwa yahdin. Saq pinaq, ye beq petunjuk. Walladzi huwa yut'imuni wa yasqin. Ye saq pinaq, ye beq mangan, ye beq ngenem. Masa kamu? Mikir dong. Ya ampun, fabahatin Namrud, wa bahatin nasu, tinjut kemelas, suram, pucat Namrud. Pucat. Pucat. Tumben laloq saq araq dengan lawanan. Tumben laloq dengan saq araq bani timbal. Padahal lamun yaq bedait kance dengan, selapuq tundukkan kepala, ndeq naraq bani angkat ulu lamun bedait kance Namrud. Takut lekaq. Itu kan. Ni jaq Ibrahim slow. Slow. Inilah ndak bisa kamu beq mangan, Namrud. Allah Taala saq pinaq, ie no beq. Ie petunjuk. Waktu saq tebeng ie beq mangan, ie beq ngenem. Mun kamu jaq ape tama tao? Sehingga semaraq menike ruen kesolah bahasa tata kata. Inggih. Pada waktu nike pucat Namrud, manusia-manusia saq araq leq kaum niki pun pucat, suram mukanya semua. Fabahitan Namrudu wa bahitan nasu, semuanya dalam kondisi pucat, suram, tinjut, kemelas. Kebin. Tumben lalo saq araq dengan bani timbal keluwe. Dembine maraq dengan wah biase tenggihan, mu araq dengan nimbal, ande kenjaq, de kawe de lilet kan. Teriq martabat kenamruzannya. Teriq apa? Teriq martabat kenasirannya. Biase taq tenggihan, nggih, nggih, nggih. Men kembe de min anu mun tetimbal, ndeq mele ni. Astagfirullahaladzim. Erna mama. Hai. Terus lupa diri, dem tan aku tu ni. Dem tan aku. Diri dem kenal kaling saq aku ni kena. Kamu ben dem tan diri, kaling saq aku ya kenal, embos ni. Mun de salah jaq godek kena kena. Ya kembe kena menti, kan dem tan di, masih ini badek kena kena. Kan ini manusia kalau nak sombong kak, ya dem tahu nak beno ni. Kan ben de tahu nak monyet ni kena. Tu pusuk tu batur ni, begaq tu ni kena. Wa waqa fi qulubihim mahabbatahu min husnihi wa jamalihi wa latafati hadithihi. Hadirin saq araq nike ndeq ne petinjut kemelas saq leger. Ternyata napi di dalam hati mereka, dalam atin hadirin itu napi? Tumbuh rasa cinta. Kagum siq kanak ti. Kocet, nyalah, pemberani, unikanen, hebat. Keindahannya hebat, gagah endah ti. Cocok kan jari pemimpin, meniruan gagah. Mun baru raja dia jaq, apa ya ruan? Dalam angan tengkar mano. Mana pesogol nyeto teceme sulu terus si Namrud. Dalam angan mano, bewada-wada dalam angan kemben. Tuhan napi ndeq tan angen atin umat. Tuhan Namrud. Ha. Fa inda dzalika iltafata Namrud ila Abi Ibrahim. Demen wah iruq pikuq ruen hamaraq menike tetimbal. Memalingkan muka Namrud ujuk bapaqan Ibrahim. Wa qala, "Ya Azar, waladuka hadza saghirul yadri ma yaqulu." Azar, ya apa? Aruan. Nih, anak kemeni masih kocek nih. Ndeq tao napi unikanen anak kemeni uni. Coba no, wan tak kalah. Coba dengan lain kan mencemes nih si Rus no. Coba dengan lain one no cemes ulun. Laguq wah kalah mentalan dengan. Anak kemeni masih kocek, ndeq kata unin ngeraos nih. Eh? La yajuzu li mithli fi qadri wa izami milki. Ndeq cocok kanak keni ya besanding-sanding kance aku, ya menemuni naq bedebat-debatan. Kemuliaanku, keagungan kerajaanku ndeq cocok. An ajila bihi, aku nani yaq siksa, an aku nani anu, masa kanak kocek meni yaq siksa, masa kanak kocek meni yaq sima bandian, masa kanak kocek ni sekiaq hina. Fakhuzhu ilaika wa ahsin ilaihi wa adhirhu ba'si. Jauq noleq aneh tu, pelihara solah-solah mencerita sai aku ni. Mun aku cerita, lu terhormat lalo anak aku mesti. Jauq noleq tu. Noleq. Wih, tejauq oleq. Ndeqne mele ngenem bareh tide bebeleq suare. Wah, taq terlatih, wah, pire malem, pire jelo, wah, engkah ndeq kiniq preoq makin, ya, alhamdulillah. Perjalanan masih panjang. Mande ke preoq, mu. Lamun araq nasiq sugul, wah, ini tong raos, nah. Temlak mangan. Asa yarji'a ma huwa alaihi. Mudah-mudahan lemaq lat ini tulak kanak kemti leq ape jauq nikane sebaruq. Coba ajah peringat solah-solah tu. Jauq noleq. Aruan tu, bareng mau berubah angen untuk kamu, mau cemes ti. Oleq. Tejauq oleq. Mun demak si Azar si Iman, Azar, bukan ajar. Si Azar si Iman, ila ummihi wa salatu wa sa'atan wa hadiru sa'atan. Terusan teperingat lembut, wah teperingat, wah malik tedidik solah kena maraq meniki. Demi noh ngoneq laen, napi unin Azar karingan. Khudh hadhil asnama wa bi'hal kabira bikadha, was saghira bikadha. Ibrahim, ni anak solah. Nani aku ni bedoeq patung araq sebeleq, araq sekodeq. Nani jauq ni, nani haq beleq ni jualan semeni, haq kodeq ni semeni ajin. Ante suruq Nabi Ibrahim jual patung isiq amaqan. Abahan, Azar. Lalom jual, sebeleq ni semeni ajin, sekodeq ni semeni. Nih, cerite maraq meniki mem tan kene zaman mangkin. Lueq dengan toaq jerumusan anak kan. Itu kan. Aden wah kena-kena solah-solah anak jarin, macem tan kantahan, macem tan kaedahan. Itu kan. Eh, meno menilah. Zaman mangkin. Ah, ti mama ngaji pondok pesantren, lemaq lat mele mangan, aran jadi pegawe. Tu di sekolah tu, saq negeri-negeri no. Molah melemaq, ni, ini, ni, ni, ini, ni. Lo kursus bahasa Inggris, komputer, sempoter. Nah, apapun ilmu ti, kalau ada mingkas seno, langsung terus mau mangan, langsung mau begawe ya. Ada tahu dunia lemaq anu macem tekakan. Azar. Azar. Doeq dengan toaq saq berjiwa azar zaman mangkin. Masalah agame nencan ndeq mele ketaon, apa anak jari. Enti maman ndeq tao ngaji, cuma tao anu, yang penting lemaq, ndeq mau masuk gol sekolah ni, mau pegawean, ndeq mau pegawean, tabrak si Cidomo. Cidomo sede, ni mati. Lalom nani jual patung haq beleq nu semeni ajin. Dengah jonik ni kamu ni, ngangaq bae. Oh, dengah tu no amaq. Tu ndeq dengah ni kentok ni ngebel ni. Sekodeq dengah semeni, anu jual semeni. Pakan alias go, Nabi Ibrahim ni mele pendengan slow. Sallallahu ala Muhammad. Laguq dendeq sekediq-kediq empar dengan toaq Azar, kurang ajar kanggo. Suruq beroas, Azar. Tesuruq lalu nambah, Azar jamaq. Kamu yang kurang ajar jamaq. Ya? Din mele endengan. Saq tesuruq ni isin jual patung semeni ajin. Ni semeni ajin. Karena apa yang memang sain Allah, napi mut agung-agungan itu kayaknya patung, ya jadi berhala. Bal yaqulu kama qala azza wa jalla. Bahkan napi unin nimbal Nabi Ibrahim alaihissalam. Sebagaimana deside Allah Subhanahu wa taala bemanik dalam Al-Qur'an. Idz qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yabsuru. Bebase Nabi Ibrahim jok bapaq, Nabi basen, "Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yabsuru." Wahai bapakku, kembeq sembah semene ndaraq bae pendengah, ndaraq penggitaan. Itu kembeqin. hidayah Allah sudah masuk. إذ قال لأبيه يا أبت ما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر. Wahai bapakku, kembeq em sembah napi saq ndeq gegitaq, napi ndeq dedengah, napi ndeq gegitaq. Kan patung nike kan ndeq dedengah gegitaq. ولا يغني عنك شيئا. Kan niniq ape ie tetulung napi pun juaq. Yam tebeng bekelor ndeq. Yam tebeng ngenem ndeq. Nie sendiri meni ruen ngerepotan ni. Mbet ponggon. Mbet jauq. Baru toeng sekediqen. Kini ie mem sembah. Itu dia. Bahasa Nabi Ibrahim alaihissalam. وكان أبوه يقول، كما قال تعالى, bejawab bapaqan Azar napi uning, "لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا." Eh Ibrahim, amun ndeq iniq tedoq, amun ndeq engkah menti unikane mejaq rambu atuh maraq. Malaikat dah adeq-adeq kok mesaq-mesaq, engkah bae ie kancaq-kancaqan. Mun menti one meni tem teperenget tenasehat siq dengan toaq. Ini untuk kemauan kamu. Ini kayaknya bahasa dengan toaq kan. Ini untuk kemauan meni itu ni. Untuk masa depan kenen. Ini untuk masa depan ni. Muk suruq om ndeq mengaji, begawean poroq. Ini untuk kamu. Apalagi mama-mama meni lemaq lat melem nyaprek apa sih bayah anak dengan. Jangken maraq ruen dengan tekutuk ruen. Kebet. Wi jekah ndeq malu begawean, gagah solah. Ndeq mah lalu due telu bulan, dengan tekutuk ruen, bereng gigi dong sogol. Hai ni ya, ni. Eleq no, eleq dedare naq dengan kanggoq sekeq-sekeq. Mule ie pun molah bayah ante angan. Mule tebeng gratis payu mahal. Kembeq, ndeq ie bandingan anak aku solah kance anak nie bereng leceng. Kembeq, walau tekutuk. Silaq. Cerite-cerite maraq meniki, ndeq zaman laeq, zaman mangkin, laguq ie lain ruen zaman mangkin niki. Dengan toaq jari Azar araq, kanak jari Nabi Ibrahim araq, kanak jari Kanaan araq. Kelas-kelas Kanaan, tebelian HP, tebelian montor, di kulu, macem puron. Apalagi bas londang-londang, li rurung. Balap-balap puro, dilah montor di naraq, kelas-kelas Kanaan lintaman. Kelas Kanaan. Bije jari tiang pelungguh, mudah-mudahan adalah silaq doa, mudah-mudahan saq tekican taat jok Allah Ta'ala, Rasulnya, orang tua, dan bermanfaat untuk diri dan keluarganya dan orang banyak. Amin. Sekecot ngamin, ie budi anak solah ni, Maq. Cara lain ndeq ngamin jaq, an berot. وكان إبراهيم يأخذ الأصنام من أبيه ويذهب بها ويشد الحبل بأرجلها ويجرها خلفه. Men bait patung nike, isiq Nabi Ibrahim, demen wah bait patung, men jauq kan patung nike. Men kemben. Mun tali naen cokor siq Nabi Ibrahim isiq tetali, men terus napi? Mun oros patung-patung nike isiq naen. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Mun oros, nah, ni Tuhan, Tuhan ape pade mem sembah ni, ye ruen ni. ما لا يسمع ولا يبصر. Ni ndeq dedengah, ndeq gegitaq, men oros, kan menghinakan. Men oros macam lain. ويقول من يشتري ما يضره ولا ينفعه. Eh, keluarge, wahai kaumku, silaq, sai mele beli barang saq ndeq naraq gune, ndeq manpaat maraq meni. Ie pade mokur em sembah, ie pade mokur em kembe, ie pade mokur em agung-agungan. He, mokoro senon itu ngelawan ni, betul mate ni. Ha, neh rue ni kepelaq-pelaq ni tanaq ni. Ono sendirian bae ten kelikit. Ha, denan. Ane batur, hai mele meli ni, ndaraq manpaat, ndaraq gune. Beli, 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 beli. فكان الناس تنظره ولا تجسر عليه بالنهي. Manusie ngongoq doang, ndeq naraq bae bani balaqan. Menengan, kok sakti dengan ti Tuhan menoros-oros. Kesakti dengan ti Tuhan menoros-oros. Ite mut agungan, mut pesengehan, mut bengen mangan ni jo. Ndeq araq bani negah endah. Menengatan doang, ndeq araq bani negah menengat. Kenapa? Lihurmati abihi Azar indahum. Karena mun masin ajinin dengan toaq saq aran Azar nike ndeqn bani tegah, ndeqn bani silin. Selawat juluq, kita akan lanjutkan nih. Dia panjang nih. Sedia kok panjang-panjang cerita meniki karena lueq hikmah. Karena dalam kisah-kisah itu adalah kisah lain, kisah mangkin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyadu, ya mumajjad, ya imamal qiblataini. Kita lanjutkan. Demen wah maraq menike ngoneq-ngoneq. Napi unin tekaran? Falamma madha ala Ibrahim minal umur 17 sanatan. Demen wah berumur Nabi Ibrahim sekitar 17 taun. 17 taun umur beliau. Wa khalatan nasa, bergaul kance dengan lueq. Demen wah bergaul, faqalu lahu, batur-batur kaq kancen bergaul selapuqn pade beruni. Napi unin? Imdi ma'ana ila idi alihatina. Him, Ibrahim. Enteh, milu teh. Turut ite pade ni, kebetulan hari ulang tahun Tuhan nani no. Ha, Tuhan doang bedoe hari ulang tahun. Tuhan doang bedoe hari Lebaran. Hari Raya Tuhan lah hari ni. Ayo ikut kita lah semua. Milu. Mbe belaiq? Hari Raya Tuhan. Nah ni. Milu ndeq. Wa kana lil asnami baitun mabniun bir ruhamil abyadi wal akhdar. Adalah Nabi, tuhan-tuhan, patung-patung nike, ie bedoe bale, bale tepinaq isiq marmer, marmer saq putiq, marmer, marmer saq beaq, saq ijo macem rue siq tepinaqan bale Tuhan. Ngerepotan, di. Ngerepotan. Semule nie runguq, nie kenu terunguq tepinaqan bale. Wa fihi 73 sanaman. Pada waktu nike, eleq dalem nike sekitar 73 keluiq patung. Wa hum jalisuna ala karasi, dan mereka patung-patung nike duduk tokol leq kursi-kursi taun tokol. Kesolahan. Meni tokol leq bawaq. Min zahabin, ape endah kursi leq emas. Oh, ternyate ie sugih dengan toaq laeq, cuma para jaq batur-batur nani doang sugih, bedoe ali-ali 3-4 gram. 3-4 gram, mangkin ali-ali wah lain do nime tuh nyeletik dah. Nulis-nulis masih tuh atas. Mbe jaq melaiq, ah? Anu, oh, kaken pindah, biar kesakit gigi seni tu, dia lagi ni tu. Gigi mbe senganget seni, mbe sakit. Ah, lupa kan ni sakit dari tu. Wa kana kabiru hadhil asnam ala ra'si tajun marsan bil jawahiril fakhirah. Adalah saq paling beleq di antare patung-patung nike, hanye ke araqan jelo lebaran nie, wah. Paling beleq nike, Eleq ulu niki tepinaqan mahkota, mahkota nike yang benar-benar ditahtakan dengan permata-permata yang sangat sungguh luar biasa. Walahu ainan minal yakut, mata niki tepinaq isiq yakut. Permata. Permata, permata beaq, kadu saq beaq ruen ngeleng. Permata merah, merah delima. Wal asnam an yaminihi wa shimalih, patung-patung saq lain iliq kiri kanan tong tetering. Ni paling beliqin, tengaq taoqn, tukul iliq kursi emas, maten iliq permata yang merah. Luar biasa, gagah. Mata niki doang tejual mangkin pire miliar aji, karena merah delima, mahal. Begitu tirbetoran permata, nunggaq entah permata papa salaq pengapes. Permata batur. Permata ntar. Bukan araq nyeleng-nyeleng selapuq peran permata. Mesti kentereng lah pulai lawan boyaq-boyaq tengah malam. Peran permata kaya si maletan. Tengah baik, pokok menyeter bareh menyala di bawah tereng no. Permata tu nen. Permata. Wa kanal qaumu, ini terjadi sekarang. Wa kanal qaumu yasna'una ta'aman wa yada'unahu bainal asnami. Adalah kaum-kaum dengan-dengan saq araq waktu nike mun pinaqan patungan makanan. Wa yada'unahu bainal asnam fi yaumi idihim. Makan makanan niki tekoloq iliq julun patung-patung berhala-berhala nike pada hari raya mereka. Julun tekoloq. Macem ruen, manok panggang, hang ngangkang, saq cepet, saq beseleko, saq mentegah manok ti. Makanan buah-buahan, macem ruen. Tekoloq iliq julun patung. Wa kana syayatinu ta'khudhu ta'am, adalah setan yang jadi tukang bait makanan itu. Apa secara itu? Sajen. Sesajen. Lamun tekelor siq manusia, temanya pesaji. Lamun tekelor siq, tekelor. Lamun tengerodok siq setan, namanya sesaden. Lamun tedahari siq manusia, namanya pesaji. Ya pada-pada mana, Pak. Tukang santap dong iliq itu. Demen tekoloqan iliq julun nike makanan, setan jadi tukang bait. Demen tauhid, fayadhunnuna annal asnama akalathu. Mereka mengira bahwa, napi? Bahwa patung Tuhan niki ya kakan makanan. Fayafrahuna lidzalika. Oh, gama alhamdulillah. Dia kira alhamdulillah gak semenoan. Wih, aneh coba aneh. Manok panggang dia bekolok dong meni telang terus tekakan siq Tuhan, melang di Tuhan. Thank you. Oh, terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Oi, senang kelebat men paran Tuhan ngakan. Padahal setan bait. Wa yaquluna hiya radiyatun alaina. Apa ni bi akliha? Berarti Tuhan ni wah reda ojok ite entan saq kakan, entan saq bait makanan ni. Wah reda Tuhan ati ite kanak. Tuhan ngerepotan. Tapi di situlah, ketika hidayah niki ndin mauq, menikelah jahiliyah tertutup. Yang pun pelihara keimanan, pelihara hidayah saq teican siq Allah Taala nike, dendeq adeqan layu, dendeq adeqan kering. Lamun araq angen mele berbuat baik, aruan taq sambut tan, dendeq adeqan layu. Jangke tutuq Ramadan, ndeq wah mele ngaji. Araq jaq angen anu ni. Wah, kaq berangan-rangan mele ngaji. Nangko, anu, nah, tombrek. Anu, wah, kaq berangan-rangan mele-mele ngaji. Kembali pasang-pasang kecopong, baru nak Mukarram. Tunin. Padahal umur Mukarram. Mun adeqan diriq layu, hidayah. Tadarun pekayunan salah petunjuk, tebukaq ate, tepinaq tan peluang berbuat baik, kok kita biarkan layu. Maraq menike ruen dengan jahiliyah, coba silaq. Patung nie pinaq, nie hias, nie bengan mangan, demen telang. Terasa bahwa, oh, Tuhan wah ride ojok ite, melen kelor masakan, melen kelor hidangan. Oh, ni padahal nie sendiri, ye. Nie sendiri ngengoloq, setan tukang bait. Napi unin care mangkin, aku timaq jaq. Timaq jaq ndeq ngaji, kene kuah ndeq mauq mangan, ape unin dengan ni, kelas sama niki. Wah ride Allah Taala, mule-mule anuq siq Allah Taala, wah kalapah, wah kor bacot, aku ni. Ndeq nie ukuran nie, jamaah keluarga senamian, ie. Karena antara dendeq paran diriq, ndeq metuah ngaji ape maq sugih. Napi hubungan ngaji kance sugih? Masalah sugih bedoe menjaq wah taq sanggup leq dalem tian. Laguq ngaji niki, ibadah niki, kebutuhan tiang pelungguh lemaq eleq kubur, eleq akhirat. Dendeq kaitan kance pendoeq, dendeq bedoe kaitan kance harte bende, ndeq ie kance nie. Meno kelaeq ngaji, meno ndeqman, bae ni mauq merariq lah, no, masalah manike bede. Meno kelaeq ngaji, meno masih jomblo jangke mangkin unin balu-balu atoq-atoq nine ni. Ndeqman ini laku, ndeq ie hubungan nie. Masalah-masalah maraq-maraq menike, masalah lain. Enggaq nengkah bedoe peka apa itu selakian, araq due pasang lain. Enggaq no ie mauq selesai no jaq. Enggaq, kadun meneq dah. Kembeq, wah ndeq cocok ke tepeneq. Mangkam cocok tepeneq kembeq. Wah ecok selapuq ni. Dendeq mah sampe ie tetendet. Sendeqman kembeq-kembeq, wah antare makrempi unin awak, kukrak, kukrak, kukrak. Kembeq macam ni jengku manuk inaq kake, jengku kene sakit lalu. Tahan merariq goyo. Gua naraq je puru-puru. Jam 5 lebih 11 menit. Ndeqman. Lemaq jelo Senen ndeq ngaji. Ya, karena jam 5 tiang yaq jok penjare. Wah, nasib ko. Dia mesti ketolan penjare. Ha. Sogol-sogol penjare. Jauh amplop. Beli. Menika aja, nah, nikah. Berat tidak, ape laguq sengaq saq sekali sebulan niki ampoq bani sanggup uiq nike, gitu. Dan tadarus ini ya bedait kance dengan-dengan leq nike itu kan katakanlah narapidana segala macamnya itu. Jadi selombok tengah itu. Jadi, wah, kereng kan ceramah jok penjare, laeq, leq ndeqman taon, apalagi girang ceramah jok penjare. Nah, gue nikah cerite-cerite, tutut tukang becerite kene aku ni ceramah leq penjare. Urun narapidana potongan belasing. قال فصنع القوم طعاما ووضعنا الصحون على المائدة وخرج القوم إلى الصحراء. Bahwasanya Nabi, kaum-kaum waktu nike mun pinaq pesaji tinggang-tinggang, beleq-beleq, buah-buahan, macam rokok, kepeng, mun kuluq. Terus kuluq julun patung. Julun patung, penoq julun patung. Terus Nabi, وخرج القوم إلى الصحراء للعيد. Terus selapuq umat, selapuq kaum waktu nike sogol ojok lapangan, yaq lalo lebaranan Tuhan. Ui, bersukacita, musyrik macam ruen, senang. Kembeq? Tuhan hari raya. Terus napi unin niki? إلا إبراهيم, kecuali Nabi Ibrahim jaq ndeqn kayun sugul. Baruq, فإنه لم يخرج معه وقال لهم إني سقيم. Tetiraq, "Teh Ibrahim. Nah, ni, mane ka cerite baruq. Dengah mendeq?" "Dengah, teni kan kentok ni." "Milu teh." "إني سقيم, sakit teka aku ndeq toe, kurang sehat." Ie unin dengan, lamun tetiraq lengeq, lamun boye cimol, lamun menjoget, teh milu teh. Nu unggat batuk aku ni. Napi unin kaum waktu niki becerite Nabi Ibrahim sakit? فقالوا, no, penyakit Lepra no ya dait telemati ya. Mudah-mudahan gamaq kamu padahal oneq ngeraos kesehat, main perdiri sakit, sediah doang. Mudah-mudahan tedait penyakit taun lemaq. Mbai. Ndeq akal. Tiar lo ngecok ndeq. Tiar ngenem ndeq. Anak kembet ngenem maraq, dene lue-lue, wah, side jaq sekedar-kedar setengah legok doang te. Anu belum sakit. Mudah-mudahan kamu side belum. Yunin dengan doen setan-setan. Entah kembet lalu anu ne, lalu bala apa entah. Aku ndeq putih gegita. Mudah-mudahan kamu buta. Ternyata zaman mangkin pun lueq pengikut-pengikut menika. Falamma takhalafa Ibrahim alaihi adza fasan fakasara tilkal asnam kullaha illa asnam al-kabir. Demen wah bih dengan lalu jok lapangan, lalu hari raya Nabi Ibrahim, napi poroon Nabi Ibrahim alaihi salam mun bait kandik, mun bait. Demen bait kandik, fakasara tilkal asnama kullaha, mun antem patung-patung nike selapun, mun bisin cemesen. Teng, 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 kamu Tuhan. Brak! Jake bih rumu selapuq Tuhan-Tuhan. Terus napi? Illa sanamal kabir, fa innahum yukassirhu. Kecuali saq beleq jaq ndin kembeq-kembeq. Ndin ape takut? Nabi Ibrahim gak takut. Saq kodeq-kodeq dang mencemes bih begelumpung kayu Tuhan ti macam lain tengek-tengek. Araq saq nongkik. Araq saq uraq tan begitan. Hei, macam due Tuhan ti begeletakan macam taon. Mun adeq kandik nike, kecuali haq beleq haq toko leleq kursi emas mun adeq. Ndin mele anu. Mun naq mele jaq kaling pire oneq naq antem man. Wal fasu mu'allaqatun bi raqabatis sanamil kabir. Kemudian, kandik saq beleq niki mun gantung leq belung patung saq beleq nu ton gantungan. Kita akan lanjutkan besok. Besok kita lanjutkan. Lemaq bian-bian lanjutan, mangkin jaq tutut. Sampai naq tetunuq Nabi Ibrahim, isiq kepanas api ndi, isiq kepanas api, ton yaq tesaut Nabi Ibrahim, sampai tembus sampai sekitar jarak 620 kilometer. Iye isiq kepanas ton naq tetamaq Nabi Ibrahim, sekitar 620 kilometer, iye tembus. Adeq naq Lombok sekitar pire kali lipat Lombok, isiq kepanas api leq naq tetamaq Nabi Ibrahim alaihissalam. Kalau mau tahu, kita lanjutkan besok. Makin cukup dulu. Insya Allah untuk santri putra-putri, kita akan buka bersama pada tanggal 25. 25 Ramadan. Berarti malam Ahad. 25 Ramadan. Kalau malam Ahad besok, ntar dulu. Nah, ini malam Sabtu. Ya, berarti malam Ahad. Oh, besok dah, besok malam. Saq mele. Ndeq mele jaq, ndeq, ndeq. Soalnya tanpa kalian juga, saya juga bisa berbuka kok. Barengan kan? Sengaq saq buka bersama, ya pujoan diri. Lamun buka bareng, berarti tesiapan, nah, ya beda no. Lamun buka bareng, berarti sekeq makanan pade ruen, aran buka bareng. Tapi kalau buka bersama, berarti bareng-bareng bebuka laguq lain makanan. Mau buka bersama atau buka bareng? Codol. Watah nggih, bareh bianan bareh mu. Tekus tumbek tekus lalu. Hawen dilah. Sada jero. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله العظيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم سلمنا من رمضان وسلمه منا. الفاتحة. بسم الله. صراط المستقيم. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.